ngwi pyaw ai ramma masat laban rai ga law. Dai ni anhte na nawku hpawng hpe hpang lu ai na matu, shawng nnan ja chyum lun ngai hpe hti mayu law. Yawhan a laika daw wa 1 daw kaji 1 kaw na 14, shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Jinghpaw Wunpawng hkalup ramma labau hte ja ha za ramma masat nhtoi byin tai wa ai lam. Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung na ramma ni gaw 1994 ning, Manmaw Sasana Wang, Sara Kaba Robert a nta makau kaw tu ai noi krat hpun nhpang kaw nawku daw jau ai lam galaw nna, shakut sharang hpung Christian Endeavor hpe hpaw hpang sai. Dai hpang Manmaw mare kaw ang ai 1949 ning na Manmaw ginwang zuphpawng hta, Manmaw ginwang ting na shakut sharang hpung hpe hpaw na matu myit hkrum dawdan sai. Dai hpang Manmaw ginwang e sha n-ga, ja ha za shaloi ten ninghtan hpung shingwang shara shagu lang na matu hkap la nna lang hpang wa sai. Myen mung ting na hkalup ramma ni jawm galung nna hpaw ninghtan da ai BBCEU de matut mahkai shang lawm sai rai. Dai ten Myen mung a sasana kanu kawa ni rai nga ai American sasana ni a ten na CE hpe n lang sai sha, BYF hpe galai lang nga ai aten re. Myen mung na hkalup ramma ni mung BYF masa hpe galai lang na myit nga ai ten re. Ja ha za hkalup ramma ni gaw 1966 ning May 16 ya shani, Myitkyina mare Gai masat htingnu e galaw ai 22 lang na Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ginjaw mung shawa zuphpawng kaba ramma zuphpawng kaw nna shakut sharang hpung hpe dawm kau nna, hkalup ramma kanawn mazum hpung BYF masa hpe galai lang wa na matu myit hkrum sai. Dai hpang 1966 ning October shata 10 kaw nna 15 ya laman, Guhkai mare kaw galaw ai KBC dawdan komiti de tang shawn ai hte, KBC dawdan minit, KBC 66 hkratdin 103 hte maren, October 14 ya shani kaw nna, Jinghpaw Wunpawng hkalup ramma kanawn mazum hpung, Christian Baptist Youth Fellowship ngu shingteng amying hpe masat shagrin dat sai rai. Dai majaw, 1966 ning October shata kaw nna, KBC shingwang ting na CE ngu ai shakut sharang hpung a malai, KBYF hpe mahtang galai lang mat wa sai lam hpe, labau hkringhtawng shachyaw na matu mara, Myitkyina ja ha za ginjaw rung kaw na, April 3 ya 1966 ning hta galaw ai lahkawng hkrat kyang 99 lang na, ja ha za ramma komiti zuphpawng, ja ha za hkratdin ramma langai hkrat kyang 99 hte, Htingnai ginwang Mugawng Chyuntaw buga hpung kaw 1966 May shata 2 kaw na 5 ya laman galaw ai 92 lang na KBC EC zuphpawng, ja ha za hkratdin da 43 hkrat kyang 99 hte, Waimaw ginwang, Waimaw buga hpung kaw 1999 ning, November shata 11 kaw na 14 ya laman galaw ai, 10 lang ngu na KBC kasa zuphpawng, ja ha za hkratdin ka 127 hkrat kyang 99 hte maren, October 10 ya shani hte ni dik htum ai laban hpe, ja ha za ramma masat nhtoi ngu nna dawdan ya sai rai. Ndai ja ha za ramma masat nhtoi galaw ai lam gaw, ja ha za shingwang kata buga shagu na ramma ni yawng, anhte a ji wa ni a makam masham hkringhtawng hpe hkan nang hkan sa lanang hkap lu na matu rai nga mali ai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Na, anhte a gasat ai majan nga mahkawn de Karai Kasang hpe shagrau na ten re. Ya ten hta anhte hpe Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe shalen ya na matu, anhte tsawra hkungga ai Sara Mangki Hkawng Lum hpe saw shaga ai law. Karai Kasang a chyeju galu kaba nga ai rai nga ai law. Anhte KBC ramma nhtoi masat laban 12 lang ngu na du hkra, Karai Kasang lam woi awn ai, chyeju jaw ai, anhte a matu chyeju kaba la nga ai re. Dai ni KBC kaw na, ramma dap kaw na hkyen lajang da ai, shagun dat ai mungga hta e mahta rai nna, anhte jawm myit yu na re. Dai ni mungkan hta majan law law byin nga ai lam, anhte shiga ni hku nna chye lu na lu nga ga ai re. Libya gaw majan byin ai i, mungkan shara shagu Afghanistan hkan majan byin ai, Myen mungdan hta mung majan byin nga ai. Anhte ni majan byin nga ai lam hpe anhte ni mu nga chye nga ai re. Dai yu ai shaloi, aw, dai ni gaw majan byin nga ai, gasat nga ma ai. Aw, tara ni mung gasat nga ma ai. Ndai ni mung gasat nga ma ai. Anhte ndai hku hku yu ai. Dai ni, anhte ni, dai ni gasat nga ma ai ngu nna anhte mu nga ga ai kun? Chyum laika hta anhte majan pa n re ya, anhte TKBC nawku hpung masha ni, majan pa kaw n re ai, kaga shara kaw rai timung, machyu pala lapran kaw n re ai rai timung, anhte ni gaw majan gasat nga ai ni re. Chyum laika ninghkring langai mi tsun ai. Chyum laika hpe ginchyum nna yu dat ai shaloi da, anhte shinggyim masha ni gaw majan dinghta ga ntsa e asak hkrung nga ai gaw, majan pa hta nga nga ai re. Dai re ai majaw, dai ni, anhte ni gaw majan gasat nga ai ni re, majan gasat nga ai ni re. Afghanistan kaw, Myen mung kaw, i, Libya kaw gasat nga ai ni gaw majan lama mi re, majan re. Dai ni anhte machyu sanat nlang ai rai timung, ndai kaw, tinang magam bungli galaw let asak hkrung nga ai aten ladaw hta rai timung, anhte ni gaw majan pa hta majan gasat nga ai ni re, nga nna anhte chye na lu ai re. Tsawra nu wa ni, dai majaw, dai ni anhte hti lai wa sai Chyum laika, anhte kalang mi bai hti ga. Dai majaw, kasa Pawlu gaw anhte hpe, anhte gasat gala ai majan, da i, anhte gasat gala ai majan. Dai majaw, dai ni anhte hpa baw majan hpe gasat nga ai, ngu ai hpe, hpa baw majan hpe gasat ra ai, ngu ai hpe, kasa Pawlu Ehpesu hpung masha ni hpe tsun da ai lam hpe, anhte kalang mi sung sung myit kraw lawang hta myit sumru nna, anhte kalang mi bai hti ga. Kaning rai nme law, anhte a gasat gala ai gaw, asai yan ashan hpe n re ai sha, du agyi ni hpe mung, ahkang aya lu ai ni hpe mung, ndai sin mak nga ai mungkan a hpung dagu rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu lahta tang e nga ai, n hkru n hkra ai nat a luksuk ni hpe mung gasat gala nga ga ai. Anhte gasat gala nga ga ai. Anhte mung majan pa hta nga nga ga ai re. Tsawra nu wa ni, ndai Chyum laika a shingdu labau, kasa Pawlu ndai hku rai na, hpa baw majaw tsun a ta, ngu ai hpe yu ai shaloi gaw, ndai kasa Pawlu ndai laika ka ai ahkying aten gaw da, Ehpesu hpung masha ni kata hta e grai n ngwi n pyaw ai lam, shada daw hka shai wa ai lam, mung masa lam, grai shuk ai ahkying aten re. Dai hta grau ai gaw, Yuda masha ni hpe Roma asuya e up nga ai ahkying aten re. Roma ni up sha ai hpe Yuda ni n dang hkam ai, n tara ai hku dip lu dip sha ai Yuda ni hkrum ai. Dai majaw, Yuda ni Roma asuya hpe bai gumlang nga ai ahkying aten re. Yuda masha ni Roma ni hpe gumlang nga ai re majaw, Roma asuya mung, Yuda masha ni hpe grai rai na, adip arip rai na, gasat zingri nga ai, dip lu dip sha nga ai ahkying aten re. Dai shaloi, ndai Ehpesu kaw nga ai hpung masha ni a myit hta grai ung ang ai. Asuya gasat nga ai tara kata hta nga na i? Shing rai, anhte Yuda amyu masha langai mi hku nna, ndai Roma amyu masha ni hpe gumlang ai lam hta shang lawm ra na i? Ngu ai, grai i, lam ningpraw kaw shanhte myit ung ang nga ai ahkying aten hta ndai laika ka re. Dai shaloi gaw, kasa Pawlu ka ai gaw, asai ashan hpe gasat ai n re, asai ashan hpe gasat ai n re nga tsun ai. Du kyi salang ni i, ginchyum rai na yu dat yang, mungkan a ningsin lam hpe, mungkan myit hpe anhte gasat ra ai, ngu ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai asai ashan ngu ai gaw i, Roma ni a myit sawn hpaji hta rai jang, Greek ni a philosophy hta da, ndai asai ashan ngu ai gaw n kaja ai, n hkru n kaja ai lam hku na, shanhte dai hku hkam la da ai. Dai majaw, dai Philo ni Yuda masha ni ntsa e ka-up ai lam mung nga ai da. Dai re majaw, ndai asai ashan ngu ai hpe tsun dat ai hte rau, ndai nawku hpung masha ni, Hkristan hpung masha ni gaw grai myit ung ang mat ai lam nga ai. Ndai asai ashan ngu ai hpe ndai shanhte dai hku chye na re majaw, ndai gaw gara hku rai na, gasat ra na i, n gasat ra na i, ngu ai lam ni grai myit ung ang nga ai ahkying aten re. Ndai gaw, asan sha, kasa Pawlu tsun ai, du agyi ni hta ahkaw ahkang lu ai ni, sin mak ai mungkan lam myit, n hkru n hkra ai myit, mungkan myit ni hpe gasat gala ai lam re. Ndai hku nga na tsun da hku re. Rai sa, majan ngu ai hpe bai yu ai shaloi, majan ngu ai hpe bai yu ai shaloi, majan ngu ai gaw da, ndai Chyum laika hkyen lajang dat ai sara Paula Tura tsun ai gaw, majan gaw da i, ningnan ngu ai de lahkam shangun ai re, ningnan ngu ai de lahkam shangun ai re. N teng n man ai, tinang shanglawt n lu ai, ahkaw ahkang n lu ai, dip lu dip sha hkrum ai, dai hpe dip lu dip sha n hkrum hkra, tengman ai lam lu hkra, rap ra ai lam lu hkra, galaw ai magam bungli majan re. Dai re ai majaw, majan gaw i, lahkam ningnan de i, galai shai wa na matu gasat ai lam rai nga ai re. Tsawra nu wa ni, ramma ni, dai ni, Ehpesu hpung masha ni zawn, dai ni anhte kaw mung myit yu na lam nga sai hku re. Dai ni anhte buga hta majan nhpan byin nga ai. Anhte ni majan kata kaw nan machyu pala lapran kaw n nga ai rai timung, dai ni anhte chyum mungga hku nna anhte chye na lu ai gaw, anhte mung majan pa kaw re. Anhte mung majan pa kaw re. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe kadun ai hku jawm myit na lam nga ai. Dai ni anhte majan gasat ai, kasa Pawlu tsun ai, anhte majan gasat ai. Dai ni anhte shani shagu majan gasat nga ai ni re. Shani shagu majan gasat nga ai ni re. Hpa baw hpe rai ta? Satan hte gasat nga ai ni re. ahkying aten anhte majan pa kaw re, ndai n kaja ai, rai timung, galaw mayu wa ai, galaw mayu ai, n kaja hpe chye galaw mayu wa ai, dai hpe garan ginhka nga ra, dai gaw anhte a majan re. Sin mak ai mungkan, mungkan a myit majan re. Dai ni nawku jawng sa ra ai, n kam sa hkra yup mayu ai, amyu myu bungli ni amyu myu byin wa ai, kaja ai bungli galaw ra ai, rai timung, lanyan taw nga ai, n du dawdan hkraw ai. Dai ni, ndai gaw anhte kasa Pawlu tsun ai majan re, majan re. Dai ni, anhte majan pa kaw re. Dai majaw, anhte gasat gala ai majan, asai ashan, masha asak sat na matu, dai ni, kasa Pawlu tsun ai lam kaw n lawm ai, asai ashan hpe anhte gasat ai n re. Rai timung, du hkyi salang ni, ahkaw ahkang lu ai ni, sin mak ai ni, sumsing lamu mungdan hta n shawk n kap re ai ni hpe gasat ra ai. Tsawra ai ramma ni e, dai ni anhte majan kata hta anhte du nga sai re, anhte hpa baw galaw na, anhte myit yu ra na re. Dai hta, anhte gasat ai majan pa kaw rai jang, du ai hte maren, lahkawng sha nga ai, sum na hte dang na sha nga ai, awng dang na hte majan dang na, galai shai ai asak hkrung lam nga na, galai shai ai lam lu la nna, shing n rai yang, majan sum na, si na, Satan a lata hta anhte hkrat na re, dai shaloi gaw, anhte gaw ngarai ngu ai lam hpe anhte hkam la lu na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hkrai majan gasat nga ai, mungkan hta majan gasat nga ai, anhte ginra hta majan gasat nga ai, anhte hte n seng ai ngu nna anhte n du tsun ai, anhte ni mung majan gasat nga ai re. N teng n man ai lam hpe Karai Kasang n ra ai, n rap n ra ai lam hpe Karai Kasang n ra ai, n ra ai. Chyum laika kaw yu ai shaloi, dai tengman ai lam a matu, dai rap ra lam a matu, dai Karai Kasang a matu, Karai Kasang gaw majan gasat ai lam hpe Chyum laika hta sakse law law mu lu ai hku re. Dai re ai majaw, dai ni anhte majan pa kaw du ai shaloi, majan dang na anhte grai ahkyak ai. Majan dang na grai ahkyak ai. Dai ni ngai ndai KBC kaw na shagun da ai mungga hta kahtap rai na, ngai tsun mayu ai lam, Karai Kasang a mungga hta bai jahkum tsup mayu ai lam gaw, majan dang na matu ningpawt ninghpang lam ni re. Majan dang na ningpawt ninghpang lam ni anhte ra na re. Dai ni majan gasat ai lam hta myit yu ga i, machyu pala yawng rawng ai. Dai ni anhte Jinghpaw Myen mung de byin nga ai majan ni hta anhte nkau mi jahta ai na ga le i, tai hpyen ni grai law ai ta, machyu pala grai nga ai rai timung ta i, hkying ni yawng hkum ai machyu pala yawng nga ai rai timung, ningja n rawng ai, yawng si ai i. Dai gaw hpa baw majaw ta? Shingkyit machyu pala gup chyawp, hpri gup chyawp yawng nga ai. Goliat yawng hpyen hking hte re, rai timung, sum ai lam ni nga ai. Dai gaw, majan a dang na, padang a ningpawt ninghpang lam ni n lu ai majaw re. Tsawra nu wa ni, anhte gasat nga ai majan, sin mak nga ai mungkan majan, mungkan myit ra ai majan, dai ni KBC ramma dap kaw na anhte hpe jaw dat ai, anhte gasat nga ai majan, anhte gasat ai majan awng dang lu na matu, langai, anhte hpa baw ra a ta? Majan dang na ningpawt ninghpang langai, realization, tinang hkum tinang chye ra ai, tinang hkum tinang chye ra ai. Karai Kasang hta ningnan tai na matu, Karai Kasang a kasha tai na matu, sumsing lamu mungdan masha tai na matu, tinang chye ra ai, tinang hkum tinang chye ra ai. Hpa baw hpe chye ra ta? Madu e, ngai gaw na man hta n shawp n kap yubak hkumhkrang rai nga ai. Dai chye ra ai. Dai chye yang chyu sha, ngai yubak lit li gun ai wa rai nga nngai. Na man hta matsat shabat, nang hpe gumlau ai wa ngai rai nga ai, ngu ai hpe n chye dingsa, Karai Kasang man hta galoi masha ningnan n tai ai. Anhte tak kasu lung ai shaloi, anhte professor langai mi, mung masha ni hpe ta, langai mi hpe gumhpraw mun mi, mun mi, mun mi alaga jaw ai. Grai kabu ai ta, hpa n galaw sha majoi sa jaw grai kabu ai. Rai timung, dai sa jaw ai wa, dai sa jaw hkrum ai ni a ahkaw ahkang sen 10 sen wan hku nna magawm la kau ai hpe dai ni n chye ai. Dai shaloi gaw dai mun mi hkying mi sa jaw hpe grai kabu ai. Shanhte n chye, shanhte ahkaw ahkang hpe n chye. Dai majaw, hpa dai wa sa jaw hpe chyeju dum na lam hta lai na, shanhte hpa galai shai wa na lam n nga. Shanhte ahkaw ahkang lu ai lam shanhte n chye. Dai majaw galai shai na lam n nga ai. Dai ni, anhte Wunpawng mungdan ga de simsa lam la nga shaloi, anhte a nbrang sut rai ni, hpun mailung ni manu mana prat i tsa hku nna, anhte ngai kalang mi jaw nan wa mu ai. Htaw, mying malap taw nga ai. Hpun htaw ai, hpun ngu ai gaw mau na nsan e mawtaw kaw. Ya na hku rai jang gaw, madun sha na daram kaba ai hpun ni hpe ret na dut sha kau ai. Dai lamu ga hpe gara hku galaw a ta nga jang, dugyi salang ni gaw permit la nna, moi ngai nga lai wa sai mare madu ni hpe hkying mali manga hkan jaw, hkying mali manga hkan jaw rai na, shanhte dut sha shapyen kau. Sa jaw hkrum ai ni gaw, aga, moi anhte mare na nga lai wa, anhte mare a akyu chyeju dum let hkap la nga ma ai. Ndai hpun maisak mailung nhprang sut rai ni gaw, anhte mungdan gaw gap na, anhte a jawng, anhte a tsi rung, anhte a lam, anhte mungdan hpe gaw gap na sutgan sut rai ni re ngu hpe, anhte mare masha ni n chye ai. Dai majaw masha ni tinang sumpu de bang mat ai law law kaw nna, hkying mali manga sa jaw ai, grai kabu nga ma ai. Dai majaw, anhte nhprang sut rai gade ma wa timung, galai shai wa lam n nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ngai yubak hkumhkrang re, Karai Kasang man hta n shawp n kap ai wa re ngu nna n chye dingsa, Karai Kasang a kashu kasha asak ningnan n lu la ai. Hte maren, anhte amyu sha ni lawt lu na matu mung, anhte kaning san re ni re ngu ai hpe anhte n chye rai jang, anhte galai shai na lam, majan awng dang na lam n nga ai. Karai Kasang gaw mungkan hpe hpan da ai, nga yawng nga pra hpe up na matu shinggyim masha hpe bai hpan da ai. Rai timung, shinggyim masha ni dusat dumyeng nga yawng nga pra hpe up hkang na matu hpan da ai shinggyim masha hpe ntsa gaw hpan da ai. Rai timung, Adam yan Ewa gaw dusat lapu a ga hpe bai madat ai nhkan e, dusat a npu de du mat ai. Dehumanization. Dai hpe anhte n dum dingsa galai shai na lam n nga ai. Anhte gaw Satan a masha tai mat ai hka ngu ai Karai Kasang man hta yin la ai lam, chye ai lam n nga dingsa, anhte prat ningnan n lu galai shai ai zawn, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, anhte buga hpa baw re ngu ai hpe anhte n chye rai jang, anhte majan dang na lam n nga ai, Satan hpe dang na lam n nga ai. Anhte KBC rung kaw pat hte kumda ai, chyinghka hku shang wa ai usa ni, pat kaw ding ding nga na wa adawt na hkrat ai, shinggan de anhte hta kau ra. Anhte dai ni majan pa kaw nga ai re, Satan a gasat gala ai machyu pala anhte n mu lu ai, yu yu myi hte n mu lu ai. Usa gaw htawra de sha mu ai, pat hpe n mu ai zawn, dai ni anhte ni mung, Karai Kasang hta Karai Kasang a Wenyi anhte hkum anhte n chye rai jang, u tsa wa dai pat hpe n mu ai zawn, anhte mung Satan a machyu pala mahkyen hpe anhte n dang chye lu ai. Tinang hkum tinang chye ra ai. Ngai gaw yubak hkumhkrang re hpe chye ra ai. Dai hte maren, ngai Wunpawng myu sha re ngu ai hpe n chye ai rai jang, anhte a ahkaw ahkang hpa baw re ngu ai, anhte a labau hpe n chye ai rai jang, anhte ni gaw lawt na lam, majan tang na lam n nga ai. Dai majaw, nambat langai, anhte tinang hkum tinang chye ra ga ai. Nambat lahkawng, majan tang na matu, revelation, ထုတ်ဖော်ဖော်ပြခြင်း, hpaw madun dan ai lam nga ra ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni yubak hta Karai Kasang hpe n htan shai ai majaw, ngarai mung kaw shang mat na ni hkrai rai sai. Dai majaw, hkye la mayu ai Karai Kasang gaw, dai majaw, nye ga madat mu, ngai hpang de wa mu, Karai Kasang gaw tsawra myit madun dan ai. Madun dan ai, nanhte hpe gade tsawra ai lam, anhte hpe Karai Kasang gade tsawra ai lam hpe Yesu Hkristu hku na madun dan ai. Kasha shingtai hpe jaw kaw na wudang ntsa e bai jen da ai, hpri ni adup ai. Anhte ndai hkang kalang lang i shat mai shadu let, kachyi mi kadoi la yang pyi gade machyi ai, ndai gaw hpri adup ai, jen dan da ai. Dai kaw du hkra, Karai Kasang gaw nanhte hpe tsawra ai lam hpaw madun dan ai, anhte hpe tsawra ai lam hpaw madun dan ai. Wudang ntsa e Yesu hte arau jen hkam ai damya lahkawng, marai langai mi gaw hpaw ai, Madu e, ngai hpe mung hkum malap da e. Dai shaloi gaw Yesu, nang dai ni jang ngai hte rau Hparadisu kaw rai na re. Revelation hpaw dun dan ra ai. Langai mi gaw hpa n tsun ai, shi hkye hkrang la mayu ai lam hpa n tsun ai, dai shaloi gaw dai hku sha wu. Dai ni, anhte majan dang na, majan dang lu na matu, anhte galai shai lu na matu, anhte madun dan ra ai. Anhte hpa baw ra a ngu hpe madun dan ra ai. Hpa baw ra a ngu hpe madun dan ra, madun dan ra, akyu hpyi ra ai. Dai ni, sara kaba langai mi tsun ai, anhte amyu sha ni gaw da, akyu hpyi yang pyi naw gaw da i, myit kata kaw rawng ai mahkra hte galoi akyu n hpyi mat sai. Simsa lu na matu hkrak nga yang gaw, hpyen wa hpe dang mayu ai rai nga ai rai timung, lami na pyaw hkra i, dai hku sha hpyi mat ai. Ga sawn langai mi tsun na, anhte Nchyang Dung ramma ni dinghku kawan ai shaloi, nta langai mi kaw du ai. Dai nta langai mi a, dai nta a dinghku kawa gaw, manu mana chyan ai kawa re, mare kaw tsa lu na marawn ai, hkrit ai ni hpe grau bye ai, yawng hkrit ai. N hkrit ai ni hpe gaw, lama mi sha agre masu su na hpa bai n galaw. Shi jahkrit na hkrit sai i nga yang bai kahtap bye. Dai nta gaw anhte sa du ai. Dai shaloi numsha langai mi akyu hpyi ang ai. Akyu hpyi ra lam tsun ai. Kashu kasha ni a matu, ja gumhpraw a matu ba i. Dai gaw langai bai tsun shalom gaw, anhte a ndai nta na kawa a matu mung kyu hpyi ya mi, ya shi myit n su nga Karai Kasang kaw kayin wa hkra akyu hpyi ya mi. Numsha mung, kai anhte akyu hpyi ga, tsawra wa Karai Kasang, ndai ma ni hpe shaman ya, ndai kun dinghku ba aja wa kyu hpyi ai, dai dinghku kawa a le du jang, dai patsam la ja a matu mung, hkrit na nsen kachyi mi sha le, n gwi hpyi ai. Israela amyu sha ni, Karai Kasang hpe gade ram myit kata kaw rawng ai mahkra hpe hpyi ai ngu ai, Chyum laika gaw hti yu. Ndai luksuk ni anhte a man hta n lu rawt wa hkra Karai Kasang nang sat kau, dai ram du hkra hpyi ai. Mahkra, myit kata kaw rawng ai mahkra hpyi ai. Dai majaw, dai ni anhte galai shai lu na matu, Karai Kasang e, na a sali wunli, na kasha tai na matu, ngai ra sharawng nngai, Karai Kasang ngai hpe hkye la rit, ngu ai hpe anhte madun dan ra ai hte maren, dai ni anhte majan dang mayu ai lam anhte madun dan ra ai. Dai ni anhte hpa baw madun dan na, anhte tsawra ai lam madun dan ra ai re. Dai re majaw, anhte ni gaw nambat lahkawng hku na majan dang na matu, anhte hpaw hpyan dan ra ai. Dai ni anhte hpa baw hpaw hpyan dan nga, anhte byin nga ai mungdan masa hta anhte n hpaw hpyan dan yang, matsan dang na lam n nga ai. Karai Kasang hpe hpaw hpyan dan ai, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw hpaw hpyan dan ai, Yesu Hkristu hku hpaw hpyan dan ai zawn, anhte ni mung, anhte Karai Kasang hkye la ai hpe hkam la lu na matu, anhte ni gaw hpaw hpyan dan ra ai, Karai Kasang kaw hpyi nem ra ai. Nambat masum, matsan dang na matu anhte gaw myit malai lu ra ai, repentance. Karai Kasang kaw masha ningnan tai lu na matu, Karai Kasang e, ngai gaw yubak hkumhkrang rai li ai, myit malai lu ni ai, Karai Kasang e, nye yubak mara hpe ngai yin la sai, hkam la sai, ngai myit malai lu ni ai, ngu ai n nga dingsa, Karai Kasang a kashu kasha galoi n mai tai ai. Tsun mayu gaw, matsan galoi n dang ai. Dai ni, anhte myit malai lu ra ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni myit malai lu ging sai. Karai Kasang hpe shingdu dat kau ai lam ni anhte law law nga sai. N teng n man ai hku masha asak sat kau sai ni law law nga sai. Anhte langai hkrai hku na mung Karai Kasang hpe shut shai kau ai lam ni law law nga na sai. Anhte labau hta, labau hku na anhte myu sha langai mi hku na shut shai mat wa sai yubak mara law law nga na sai. Ndai lam hpe myit malai n lu dingsa, anhte ni gaw Karai Kasang hta masha ningnan n tai lu ai zawn, maga mi hku tsun ga nga jang, majan n mai dang lu ai. Kaja nan myit malai ai ngu ai gaw ta, n kaja ai lam hpe ndai hku galaw sa wa ai, ndai hku galaw sa wa ai, jahkring kau ai, bai n matut galaw ai, dai hte hpe myit malai n nga ai. Karai Kasang tsun ai myit malai lam gaw, n kaja lam hpe jahkring kau nna, Karai Kasang hpe, turn unto God, Karai Kasang de anhte naw sa ra ai. N kaja lam hpe jahkring kau nna, Karai Kasang hpang de naw sa ra ai. Dai hku sha n rai jang, anhte ndai mungkan a majan, mungkan a myit ra ai majan hpe anhte gara hku mung n mai dang lu ai, ngu ai hpe anhte dum chye ra hku re. Nambat mali hku nna, majan dang na ningpawt ninghpang, lama mi hku tsun, galai shai wa lu na matu, anhte gasat nga ai majan gaw galai shai na matu re. Dai majaw, galai shai na a ningpawt ninghpang mali gaw hpa baw re i nga ai, reconciliation. Bai i, myit hkrum myit ra lam, Karai Kasang hte bai mahku mara lam nga ra ai. Karai Kasang hte fellowship galaw ai lam, Karai Kasang hte bai chye e nyeng jan ai lam n nga rai jang, anhte gara hku mung Karai Kasang hta masha ningnan galai shai n lu ai. Yubak mara hpe raw hkraw seng yang tawngban kaw nna, Karai Kasang hte arau mahku mara nga ra ai, reconciliation nga ra ai, ပြန်လည်သင့်မြတ် ai lam anhte nga ra ai, Karai Kasang hte rau nga ra ai. Yubak mara ni hpe anhte tawn kau Karai Kasang kaw sit shang nna, dai hku myit hkrum Karai Kasang hte rau myit hkrum myit ra lam nga ra ai. Rai yang chyu sha, anhte majan dang na lam hpe anhte mu lu ai. Chyum laika hta, Mahte laika daw kaba 5 kaji 23, 26 hta, nang Karai Kasang hpe hkungga nawng na rai jang ta, htaw nta de wa na, na nhpu nnau ni hpe shawng shanem kau u. Na nhpu nnau ni myit n pyaw ai sha, nang dai ni hpe myit n pyaw galaw nta na, nang shagu hkungga sa nawng ai yang, dai gaw kaman lila re. Dai re majaw, dai ni anhte Karai Kasang hte mahku mara anhte ပြန်လည်သင့်မြတ်ရမယ်။ Dai ni anhte majan dang na matu, anhte myu sha ni kahkyin gumdin ai lam anhte ra ai. Kahkyin gumdin ai lam anhte n nga jang, anhte ni majan dang na lam n nga ai. Majan pa gaw kaja nan machyu sanat hte gap ai ni mung, kahkyin gumdin ai lam n nga jang gaw, sum na sha re, myen ga malai nga ai, နွားကွဲရင် ကျားကိုက်တယ်။ Dai re majaw, tsawra ai ramma manaw manang ni e, ramma kanau kasha ni e, nu wa ni e, dai ni anhte majan dang na matu, anhte myit hkrum myit ra ai lam nga ra ai. Myit hkrum myit ra ai lam n nga jang, anhte shada myit hkrum myit ra ra ai, Karai Kasang hte myit hkrum myit ra ra ai. Rai yang chyu sha, anhte majan dang na lam, dai ni mungga hta anhte mu lu ai re. Hpang jahtum nambat manga hku na gaw, Ndai majan dang na matu gaw, tsawra myit nga ra ai, tsawra ra ai. Dai ni, anhte Karai Kasang a masha ningnan tai lu na matu, Karai Kasang anhte hpe hkye la gaw, anhte hpe tsawra ai majaw re. Yesu Hkristu anhte a yubak hpe raw hkaw seng kau ya ai, anhte hpe sumsing lamu sali wunli lu shangun mayu ai tsawra ai a majaw, tsawra myit a majaw, anhte masha ningnan tai ai. Mahte laika daw kaba 22, kaji 27, 39 gaw, anhte mu lu ai, tsawra ra ai. Dai majaw, anhte galai shai na matu, Yesu Hkristu Karai Kasang anhte hpe tsawra ai zawn, anhte mung Yesu Hkristu Karai Kasang hpe tsawra ra ai. Dai hku n rai jang, tsawra myit n nga jang, anhte galai shai na lam n lu ai. Dai hte maren, anhte amyu langai mi hku na rai timung, wuhpung wuhpawng langai hku rai timung, dinghku langai hku rai timung, galai shai mayu, majan hpe dang mayu ai rai jang, tsawra myit nga ra ai. Ga zawn, anhte mungdan hta byin nga ai majan, anhte Wunpawng myu sha ni lu ra ra ai ahkaw ahkang lu mayu rai jang, dai ni nang Wunpawng myu sha ngu ai hpe, Wunpawng mungdan hpe n tsawra ai rai jang, nang gade hkik ai laknak ma lang da timung, kaman sha rai na re. Tsawra myit n rawng jang, hpa mung galaw n lu ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, ngai gaw anhte Myitkyina kaw na lam nmaw kaba kaw nga ai. Mawa mung de na mawdaw nta daram ram kaba ai mawdaw ni, kalang lai yang 40, 50 lai, kalang lang 100 hku pyi lai. Dai mawdaw gaw da, anhte Myitkyina myu hkan e, zaibru ni htaw ai, techyau ni htaw ai mawdaw 15 daram ram shang ai mawdaw langai mi kaw bang yang, dai mawdaw hte Hpakan ga de lung ai, anhte buga hpe htu sha kau ai, Sengtawng mare ngu ai, Hpakan kaw sha nga timung, Sengtawng mare de bat lahkawng nang n sa ai rai jang, lam dam sai, lam dam ai, Sengtawng mare nang lam dam na. Hpa majaw nga yang, dai mawdaw ni wa 100 hku shani shana dai hku myiza ni sumpum nna, lam ni n hti n htang galaw. Ya mare, Sengtawng mare gaw myiza bum a npu de rai masai. Moi htap lahkawng, lam ntsa gaw galaw da ai htap lahkawng re ni, htaw lam npu de rai masai. Yanam ta gaw hka ni yawng hpring e, npu htap, nkau nta shalam, lam a npu de rai masai. Ngai gaw dai mawdaw ni hpe mu ai myit machyi ai. Anhte mungdan hpe tsawra ai lam n nga ai rai jang, anhte ni gaw anhte mungdan shanglawt lu na lam n nga ai. Dai majaw, hpa baw tsun ai, love cross racial barriers. Tsawra myit nga yang chyu sha e, amyu langai hte langai n bung ai madin ni hpe anhte lu la kau na re. Tsawra myit sha amyu n bung ai lam hpe shaprai kau ya lu, n-gun kashin ya lu ai. Tsawra myit sha, love cross religious differences. Makam masham n bung ai bunghku ni hpe tsawra myit hte sha shaprai kau ya lu ai. Tsawra myit chyu sha lata amu tatut galaw lu ai. Love move to action. Tsawra myit n rawng jang, dai ni anhte mungdan hpe hkye la na magam bungli hta nang tatut galoi n lu shang kau mai. Galaw gaw galaw ra nga ai law. Rai timung, tsawra myit rawng ai wa, mungdan hpe amyu hpe tsawra ai wa, chyu sha, tsawra myit rawng yang chyu sha, lata amu shang ai. Love suffer inconvenience. Tsawra myit chyu sha i, ru yak jam jau, asin n pye lam ni hpe hkam mana lu ai. Yesu anhte hpe tsawra ai tsawra myit a majaw sha, wudang ntsa e tsinyam tsindam hpe hkam ai. Tsawra myit chyu sha n-gun re, tsawra myit chyu sha galu kaba nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte myu sha ni, anhte tsawra ra ai. Ngai gaw grai myit machyi ai. Anhte mare na ramma langai mi tsun ai ga si hpe tsun dan na, hpa baw rai ta? Sara da, laning mi ngai hpe sa tsun ai, sara, ya ngai si na n hkrit sai. Ha? Ya na ramma ga hku tsun ga yang, balai ji le i? Ngai si na n hkrit sai. Ha, hpa baw majaw ta? Ha? Grai htu hkya nga le, grai htu san nga, hpa baw majaw ta? Rada kawng kaw mung nye manang ni hpring sai. Jaw bum kaw mung nye manang ni hpring sai. Rada kawng ngu gaw, Myitkyina myu ting CA ni hpe lup ai, lup wa re. Jaw bum ngu ai mung Hkristan lup ding lup ra jaw bum hpe tsun ai. Dai kaw mung nye manang ni grai nga sai da. Rada kawng kaw mung nye manang ni grai du magang sai da. Dai majaw ya ngai si timung n hkrit sai. Tsun mayu gaw, nang hpa madu sha a majaw, anhte ramma ni, manu mana, gasat gala ai hta hkrat sum nga ai. Dai lam hpe anhte n chye ai, n tsawra ai, de a majaw rai nga ai. Dai ni nanhte nkau mi na yang na na re, Myitkyina dak kasu, ngai gaw jahkring hkring du ai. Myitkyina kaw poi galaw jang, shaga majaw sa du ai. Namdum hkan, lagaw kabye shara nga ai. Si htu samyit ni hkrai re, namdum kaw. Maje tsun ai re, si htu samyit ni hkrai re. Jahtum e gade ram sawng mat ai gaw, NGO kaw na ni sa rai na, si htu samyit dingsa bang na, chyu chyu e san woi nta ai. Nnan bai galai htu na matu, nnan bai galaw tawn da ai. Nnan ni bai sa tawn da ai. La kasha ni na namdum sha n rai, num masha ni na namdum mung raw. Anhte hkum anhte n chye, anhte hkum hpe anhte n chye tsawra ai, anhte amyu hpe anhte n chye tsawra ai, n chye ai majaw re. Dai ni, ndai myi hte n mu lu ai Satan hte anhte dai ni gasat nga ai, lam amyu myu hku gasat nga ai, Satan gaw anhte hpe gasat nga ai. Dai re ai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte gasat nga ai majan, asai ashan n re ai nga na, kasa Pawlu tsun ai teng ai, asai ashan hta gasat ai mung, anhte ni gaw hkrum hkra nga ai, i, myi hte n mu lu ai Satan a sinmak ai mungkan laknak hte mung anhte hpe gasat nga ai. Anhte dang lu na matu, Karai Kasang hta, Karai Kasang a mungga hta, dai ni anhte na lu sai hte maren, tinang hkum tinang chye ra ai, anhte amyu chye ra ai, anhte mungdan gade manu dan ai lam anhte chye ra ai. Dai ni anhte mungdan gade manu dan ai lam, anhte myu sha ni n chye ai. Ya, i, mungkan hta grai rare earth ngu ai, i, ndai high technology gaw n lang n mai re ai baw, manu dan ai baw ni grai pru ai, grai pru ai, grai nga ai. Dai majaw masha ni gaw anhte hpe, i, dai lu htu shaw la hkra amyu myu, anhte hpe dai hku galaw nga ai. Anhte ni gaw dai n chye shaloi gaw, anhte mungdan gade ram tsawra ai, anhte n chye. Ya hte, Hpakan kaw, ngai nang de sa na mahka e, Myen hku tsun nga, pyitan chawk lungseng langai lu ai. Dai htaw shalai na matu, Hpakan kaw na Mugawng du hkra, i, hpyen asuya kaw na, hpyen la ni hpring hkra, sun nhpan tsun sin na, mungkan hta kaja dik ai lungseng, dai ni Myen mung kaw dollar ze hkrat ai, hpa baw majaw hkrat ai, lam amyu myu nga ai hta rai timung, madung gaw lungseng kaw na lu dut ai kaw na dollar grai shang wa majaw rai. Dai gaw anhte ginra kaw na npawt nhpang re. Dai ni anhte tinang hkum tinang chye ra ai, anhte mungdan kaning san e ngu hpe chye ra ai, hpaw madun dan ra ai, myit malai lu ra ai. Anhte myu sha ni, ngai langai hkrai shut shai yubak mara, myu sha ni shut shai yubak mara, anhte myu sha ni historic mistake ngu ai anhte byin mat wa shaloi gaw, shaning 40, 50, 60, 100 hku na jam jau hkrum mat wa ai. Ndai ni hpe anhte myit dum ra ai, myit malai lu ra ai. Anhte ramma ni nang hpa madu sha hta ninglen nga ai, anhte myit malai lu ra ai. Dai lam ni n nga dingsa gaw, anhte gara hku mung majan dang na lam n nga ai. Myit hkrum myit ra lam Karai Kasang hte lu ra ai, anhte shada myit hkrum myit ra ra ai. Tsawra ra ai, Karai Kasang hpe tsawra ra ai, anhte amyu mungdan hpe tsawra ra ai, anhte hpunau shada tsawra ra ai, dai yang chyu sha, anhte majan dang na lam nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni KBC ramma nhtoi masat laban hta e, ramma ni hte dai ni anhte hpung masha ni mahkra n-gun atsam la na matu gaw, anhte gasat nga ai majan, dai ni anhte majan pa kaw re, majan pa kaw re. Ya ndai gaw machyu chywi chywi bawm ni n ngoi rai timung, anhte majan pa kaw re. Anhte nzawn ningsin mungkan a majan hte dinghta ga a majan kaw nga ai anhte amyu sha ni law law nga ai. Anhte yawng majan kata hta re, dai hpe anhte dum rai nna, majan dang lu na ningpawt ninghpang manga hpe anhte myit kraw lawang hta galoi mung matsing sumhting let, anhte gasat nga ai majan hpe gasat ai rai jang gaw, anhte majan dang na re, galai shai lu na re, ngu ai Karai Kasang a mungga hpe ndaram mi ginlen shalai hpungdim dat nngai re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte hpe Karai Kasang a chyoi pra ai mungga hpe n-gun mi a lu nga na htawng tsun wa ya, Sara hpe grai chyeju dum sai law.